Amigos, gracias por estar en nuestro canal y por darnos la oportunidad de compartir con ustedes un nuevo video. Esperamos les sea de ayuda en algún momento. Gracias por sus visitas, por sus likes, por sus comentarios y por compartir nuestros videos. Esperamos como siempre pues que le estén pasando muy bien, que sobre todo estén disfrutando de muy buenas condiciones de salud. En esta oportunidad tenemos esta lavadora Whirlpool electromecánica, la cual nos está dando un problema sobre todo en la etapa de lavado, en donde hace un ruido pues extraño, anormal para lo que es el proceso de lavado. Y pues nos comenta el propietario de la lavadora que cuando le mete ropa a la misma pues el agitador se mueve muy poco, y pues que también la parte inferior del agitador se mueve en un solo sentido y que pues termina enredando la ropa en torno a la base del agitador. Vamos a activar el lavado para que se dé una idea del problema, cómo se está manifestando. Como podemos ver, la lavadora pues aparenta estar funcionando bien, excepto por el sonido extraño que se escucha. El agitador, como les decía, a veces pierde fuerza, incluso en la parte inferior pues tiende en ocasiones a girar en un solo sentido. Este problema puede ser generado por diversas razones, ¿verdad? Una de ellas sería de que los ganchos, o lo que comúnmente llamamos perros del agitador, que son los que traban el agitador hacia un lado y le permiten girar al lado contrario. Por ejemplo, le permiten girar en este sentido, pero al lado contrario no, ¿lo ven? Ahí se traba. Pero si esos ganchos, si esas trabas se dañan, entonces el agitador perdería esa posibilidad, esa característica de girar en ambos sentidos. Esa sería una de las causas. La otra es que se dañe el fresado, por decirlo así, los dientes internos de esta parte superior del agitador, que se agarra al fresado del eje superior, al fresado superior del eje de la transmisión, y cuando eso sucede pues pierde agarre y tiende a hacer ese sonido como de matraca. Pero en este caso no es eso, el problema va mucho más allá, en el eje de la transmisión. Quiero comentarles que específicamente este problema está en el engranaje o el piñón inferior del eje de la transmisión. Es decir, tenemos que desmontar la transmisión, sacar el eje, revisarlo, a ver si se puede cambiar o qué solución podemos darle. Yo acá en este enlace les dejo un video en donde nosotros hicimos el desmontaje total de una lavadora similar a esta, y en ese proceso de desmontaje también desmontamos la transmisión para pues hacerle algún mantenimiento. Y en este otro enlace de acá pues también les dejo un enlace en donde nosotros realizamos el desarmado total pieza por pieza de la transmisión, de modo que para pues no hacer más largo el video, vamos a ir directamente al punto en donde ya hemos extraído el eje de la transmisión y lo vamos a revisar para ver qué problema es el que tiene. De modo entonces que aquí tenemos ya el eje de nuestra transmisión. El problema está dándose internamente en este juego de piezas. Acá podemos ver esta pieza de plástico, es el ratch de la transmisión. Este que tenemos acá pues el engranaje que hace que el agitador se mueva, el eje se mueva hacia un lado y hacia otro durante el lavado. Y pues aquí internamente hay un engranaje, un fresado, que es el que pues está causando el problema que vimos hace un momento. Entonces, para tener acceso a eso, vamos a desarmar estas piezas. Como pueden ver, aquí hay un seguro en forma de C. ¿Ven? Vamos a removerlo con un desatornillador plano de la manera siguiente. Bien, entonces tomamos un desatornillador de punta plana y lo apoyamos en este extremo del seguro y le damos un golpe hacia abajo. Que apoyamos la punta ahí y le damos un golpe fuerte hacia abajo. Vamos a ver. Ok, esto hace que el seguro se separe un poco del eje, y entonces podemos colocar ahora la punta del desatornillador por este lado y empujar el seguro. Ven, ahí viene saliendo. Vean, ahí salió. Es este que tenemos acá. Lo colocamos en un sitio donde no se nos extravíe. Luego, fíjense, es importante tener en cuenta la posición o conservar memoria de la posición en que vienen las piezas. Vamos a sacar esta arandela, ¿ven? Esta que tenemos acá. ¿Ven? Luego esta otra, fíjense que tiene esa punta, ven, que va en este orificio. Esa es la posición original de ella. Ok.
Luego sacamos esta parte del ratchet. Fíjense que tiene dos partes. Una, ¿ven? Aquí tenemos esta. Y por acá tenemos la otra parte del ratchet. Ok, aquí internamente se puede ver un engranaje. ¿Ven? Unos dientes. Hay que liberar esta pieza, este piñón, para poder tener acceso a la parte en donde normalmente se da el desgaste de estas piezas, de estos dientes. Vamos limpiando poco a poco las piezas a medida de que vamos extrayéndolas para poder visualizar bien su estado, ¿verdad? Porque podría tener alguna fisura y la suciedad no nos permita ver con claridad algún desgaste, algún otro detalle. Entonces, para tener acceso al otro extremo de este engranaje que está aquí abajo de esta pieza, hay que quitar este resorte. ¿Ven? Este resorte se quita removiendo también este otro seguro en C. Ahí podemos ver, ahí tiene un extremo el seguro, ¿lo ven? Okay, y vamos a hacerlo de la misma forma en que retiramos el anterior. Ubicamos el desatornillador en uno de los extremos y le damos un golpecito. Vamos a ver. Y eso permite pues que el seguro se separe un poco del eje y podamos introducir entonces la punta del desatornillador y retirar el seguro. ¿Lo ven? Ahí viene saliendo, aquí está. Entonces a continuación sacamos esta arandela. Vamos a ver esta arandela, ¿lo ven? Parece una especie de sombrero. Luego sigue el resorte y acá vamos a ver nuestro engranaje, el engranaje de nuestro eje. Ok, vamos, saquemos esta pieza también. Y acá vamos a limpiarlo un poco para que lo podamos ver mejor. Bien, y acá como podemos ver en esta imagen, pues se evidencia el grado de desgaste que tiene el piñón inferior, digamos, del eje de la transmisión. Este engranaje es el que va en la base inferior del eje. Y pues él cumple una doble función. Pues durante el lavado, este engranaje en conjunto con las otras piezas que removimos adoptan una posición específica para permitir lo que es el lavado, es decir, permitir que el giro del motor en coordinación con el mecanismo de la transmisión den como resultado que el eje de la transmisión se mueva alternativamente hacia un lado y hacia otro, ¿verdad? Al ritmo de lo que es el lavado. Pero para el centrifugado, este mismo mecanismo, junto con este engranaje que tenemos acá desgastado, pues adopta otra posición que le permite al eje de la transmisión girar en un único sentido para lo que es el centrifugado. ¿Okay? Vamos a ver dentro de unos minutos a ver si podemos explicarles un poco cómo es que sucede esto. Pero acá, señores, lo que nosotros tenemos que hacer, aquí no hay otra alternativa más que reemplazar el eje. Comprar eje nuevo si en nuestro país pudiéramos conseguirlo como una pieza independiente, o comprar toda la transmisión. Hay lugares en donde no te venden el eje, sino que te venden la transmisión completa. O ir a un taller de lavadoras en donde haya una transmisión ya desechada por algún otro problema que no sea el eje, y entonces rescatamos el eje para colocárselo a nuestra transmisión. ¿Okay? Sin embargo, también existe la posibilidad de llevar el eje dañado, el eje con el fresado desgastado, a un taller de mecánica de precisión en donde un especialista en torno pues nos pueda reconstruir esa parte del eje para poder seguir usándola. Eso también es una opción si no tuviéramos las otras posibilidades que anteriormente les mencioné. Nosotros acá hemos conseguido en un taller con un colega de taller de lavadoras, hemos conseguido este eje. El mismo ya tiene también un poco de desgaste. Es mínimo, digamos, todavía podemos sacarle más provecho al eje, ¿verdad? Entonces, en comparación con el anterior, podemos seguir usando por más tiempo este. Ya conversando con el cliente, pues decidió que sí, que lo instaláramos, porque pues conseguir el nuevo en realidad es un poco más difícil. ¿Ok? Entonces vamos a proceder a rearmar el eje. ¿Ok? Vamos a introducir esta pieza primeramente. ¿Se acuerdan? Vean, ella va en esta posición. Vean el fresado el fresado interior de esta pieza. Obviamente tiene que coincidir con el fresado del eje. Entonces esta pieza va con este fresado hacia abajo, digamos así, de modo que engrane con este otro. ¿Lo ven? Esa es la posición ahí. Ok,
A continuación va una de estas arandelas, la primera de ellas, que de forma de sombrerito esta va en esta posición, digamos, de modo que la parte más angosta de ella quede hacia arriba. Vamos a ver, ahí viene, ahí está ya instalada. Sigue el resorte, ahí está nuestro resorte. Sigue la otra piecita, esta que tiene forma de sombrerito, pero esta va contraria a la anterior, con la parte más estrecha va hacia abajo, que se introduzca en el eje, en el resorte, ¿lo ven? Ahora viene el seguro que sostiene al resorte. Vamos a ver, comprimimos un poco el muelle e introducimos el seguro. Ahora le damos un empujoncito con el desatornillador y ahí está ya. Ok, ahí está el seguro ya colocado. Ahí se puede verlo, ¿eh? Ok, ya tenemos esta parte. Entonces vamos a armar la siguiente. Esta pieza del ratchet lleva esta arandela. Esta arandela va, digamos, acá en esta posición, así, ¿lo ven? De esta forma. Luego esta pieza del ratchet va así, fíjense, con estas salientes hacia este lado. Esta otra pieza del ratchet va de esta manera, fíjense, ella tiene esta saliente, esta punta acá, esta punta va de esta forma, ¿lo ven? Así, ahí, de modo que ella pueda girar de esta forma. Fíjense cómo estas dos piezas se deslizan una sobre la otra, ven, así, ¿lo ven? De esta forma. Ok, ahora sigue esta arandela con esta punta introducida en este orificio y le sigue la arandela y finalmente el seguro en C. Para introducir el seguro, obviamente tenemos que empujar todo el juego hacia allá, ¿ven? Para que el resorte se comprima y nos permita llegar al punto o a la ranura donde va el seguro. ¿Lo ven? Ahí lo presionamos un poco y lo empujamos con el desatornillador de esta forma. ¿Ven? Ahí se fue. Ahí está ya el seguro instalado. Ok, ya tenemos todo el juego instalado, listo para colocarlo en la transmisión. Quiero mostrarles un poco cómo es que funciona este juego con respecto a las posiciones que adopta el mecanismo para la etapa de lavado o para la etapa de centrifugado. Bien, vamos a apoyarnos en el estado en que se encuentra nuestra transmisión para poder demostrarles a ustedes cómo es que se da el cambio de posición de esta pieza para la etapa de lavado o para la etapa de centrifugado. Ok, durante la etapa de lavado el motor gira en esta dirección, en sentido antihorario. O sea, esta pieza que tenemos acá, esta va a girar en sentido antihorario. Entonces, si giramos esta pieza en sentido antihorario de esta manera, fíjense lo que ocurre con esta pieza que estoy señalando acá. Vean lo que sucede. Se va a enganchar en esta parte del ratchet y lo va a empujar. Vean, ahí va. ¿Ven? Ahí lo va empujando. Fíjense cómo el resorte va cediendo y este piñón va desplazándose hacia abajo. Ok, ahí ya quedó. Cuando esta pieza está hacia abajo, acuérdense que el engranaje que hay dentro está, digamos, en el extremo inferior. Entonces esta pieza se acopla con el engranaje que hay dentro, es decir, baja a un punto en donde logra acoplarse el engranaje interno de esta pieza con el engranaje del piñón del eje de la transmisión. En ese momento el resto del mecanismo, que serían, bueno, todas estas piezas que ya ustedes conocen de la transmisión, el mecanismo sigue girando y el eje va a recibir impulsos alternados hacia un lado y hacia otro, así, ok, de esta forma. Ok, durante el lavado. Ahora veamos qué sucede durante el centrifugado. Vamos a ver, fijémonos ahora en este lado de la pieza. Durante el centrifugado el motor gira en sentido horario, es decir, va a girar hacia allá,
al lado contrario, ¿ok? Vamos a ver entonces. Fíjense en esta pieza lo que hace. ¿Ven? Ahí va girando en sentido antihorario. Vamos a ver, observemos esta pieza, lo que sucede con ella. Fíjense cómo va a empujar a este lado del ratch. Vean, ahí viene, ahí empieza a empujar al ratch. Y vean ahora cómo el resorte se levanta. Toda esta pieza se levanta hacia arriba. Fíjense bien, pongan atención a medida que vamos girando y esta pieza va empujando al ratch. El resorte y el piñón van hacia arriba. Vamos a ver. ¿Ven? Se dio hacia arriba. En este momento, el engranaje interno de esta pieza y el engranaje inferior del eje de la transmisión se separan porque esta pieza se desplazó hacia arriba, unos milímetros apenas, y eso hace que el eje de la transmisión quede totalmente libre para girar en lo que sería el centrifugado. ¿Lo ven? Ahí ya no gira con esta pieza, que es la que recibe el impulso para el lavado hacia un lado y hacia el otro. Gira totalmente libre, ¿lo ven? Sola, esta ya no se mueve. Vamos a ver. En sentido antihorario va a ser el lavado. Fíjense lo que hace esta pieza con el ratch. Empuja y el resorte se va hacia abajo. El resorte del piñón se van hacia abajo. Vean. ¿Ven? Ahí se fue hacia abajo. Ahora el eje no se va a mover solo, se va a mover junto con ese otro presado. ¿Lo ven? Y es lo que hace que se produzca el lavado. ¿Ok? Quizá en otro video pues detallemos un poco más esto sobre el funcionamiento del mecanismo interno de la transmisión. Pero acá pues lo que hemos, aparte de esta breve demostración, hemos sugerido la forma en que nosotros podríamos resolver el problemita que tenía la lavadora al inicio, que era el ruido de matraca que se oía durante el lavado. Pues ya no va a suceder porque ya reemplazamos la pieza que se había desgastado, que era el piñón de la parte inferior de este eje. ¿Ok? Les decía, podemos llevar, si no queremos comprar la transmisión nueva, porque no nos venden el eje solo, en algunos países no se vende el eje solo, en otros países sí. Entonces, si podemos comprar el eje independiente, mejor todavía, cambiamos eje nuevo. Si no, entonces comprar la transmisión. Pero, pues, si ninguna de esas dos opciones es posible, podemos optar por ir a un taller donde tenga una transmisión que se haya dañado por alguna otra razón, pero que tenga el eje bueno y se lo podemos reemplazar a nuestra lavadora. Y en última instancia, pues llevar el eje a un taller de mecánica de precisión donde nos puedan reconstruir el fresado o el dentado de ese eje. ¿Okay? Aquí lo que queda, amigos, es armar la transmisión y ponerla a funcionar. Yo acá les sugiero en este enlace un video en donde pues se muestra paso a paso cómo armar la transmisión. Basta dejarla lista para ser instalada en nuestra lavadora. Y en este otro enlace les dejo un video en donde les sugiero el armado de la lavadora, pieza por pieza, armando la lavadora, y en ese proceso también se sugiere la colocación de la transmisión. Mis amigos, espero que esta información les sea de utilidad, les sea de provecho, es nuestra intención. Nos alegra mucho poder compartir con ustedes pues, y saber que nuestros aportes les están siendo útiles. Que Dios los conserve con muchísima salud, trabajo, paz, éxitos y prosperidad, amigos, en cualquier país del mundo donde se encuentren. Que estén disfrutando de buena salud. Nos vemos en un próximo video. Hasta entonces, muchísimas gracias.